Нацпроектъяс да мукӧд канму программаяс подулын Комиын стрӧитӧма 12 детсад да 12 школа. Велӧдчанінъясӧ воӧ выль эмбур, учебникъяс, кыпӧдӧны сиктса клубъяс, дзоньталӧны культура юкӧнъяс ылі сикт-грездъясын. Восьтӧма 48 модельнӧй библиотека. И та серти республика странаын водзмӧстчысьяс лыдын. Та йылысь Юралысь висьталіс Россияса президентӧс чолӧмалігӧн. Казьтыштам, октябрь 7-ӧд лунӧ Владимир Путинлы тырис 71 арӧс. Владимир Уйба пасйис: канмуӧн веськӧдлысьлӧн отсӧгӧн республикаын унатор вӧчсьӧ. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, от имени жителей Республики Коми, от себя лично, сердечно поздравляем вас с днём рождения. И в этот замечательный день хочу поблагодарить вас за то, что вы делаете для нашей великой страны, для нашей Республики Коми и для наших жителей. Благодаря вашей государственной политике устойчиво развивается экономика, улучшается качество жизни граждан, крепнет оборонный потенциал, растёт авторитет и влияние России в международном сообществе. Вы уделяете особое внимание регионам. Сідз, президентлӧн отсӧгӧн регионса бурдӧдчанінъясӧ воис матӧ 3000 медицина эмбур да 250 транспорт. Стрӧитӧма 45 бурдӧдчанін, пелькӧдӧма уна йӧр да общественнӧй инъяс. Стрӧитӧма Мылдін районын Тыб ю вомӧд пос. Сэті позьӧ нин ветлыны.